Shalom ras mejuah-juah man banta kerinana. Seh me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata, bahan kebaktin Pekan Penatalayanen wari si pemena, si nibuat i bas Johanes 15 ayat 13 seh 17. Bagenda nina Kata Dibata, "Labo lit keleng ate si belinen asangken keleng ate kalak si nggit ngasamken kesahna guna teman-temanna. Kam teman-temanKu adi idalankenndu kai si Kupedahken man bandu. Lanai bo kam Kugelari juak-juak, sebab sekalak juak-juak labo ietehna kai si ibahan tuanna. Tapi Kugelari kam teman-temanKu, sebab man bandu enggo Kupeseh kerina si enggo Kubegi i bas BapangKu nari. Labo kam si milih Aku, tapi Aku nge si milih kam, janah nuruh kam lawes, gelah erbuah meramis, e me buah si tahan rasa lalap. Adi bage, kai pe ipindondu i bas gelarKu, ibereken Bapa e nge man bandu. Dage pedahKu man bandu, sikeleng-kelengenlah kam." Sehna i jenda. Temata, kam teman-temanKu. Tema bahan khotbahta, Yohanes 15 ayat 13 seh 17 enda, e me teman-teman Kristus. Isi teksta enda nuriken man banta, la lit kekelengen si terbelinen daripada kekelengen teman si nggit ngasamken kesahna nandangi teman-temanna. Nina Jesus, "Kam teman-temanKu, adi ilakokenndu si Kuperentahken man bandu. Janah lanai kam Kukataken juak-juak, tapi teman, sebab juak-juak ras teman e berbeda. Adi juak-juak, la ietehna kai ibahan tuanna. Tapi adina teman ikataken Jesus, 'Kupeseh ras Kukataken man bandu si enggo Kubegiken arah BapangKu.'" Jadi, adina juak-juak tentuna labo ipeseh tuanna kai si penting man juak-juak e, sebabna juak-juak hanya sebatas sebagai pekerja. Tapi adina teman, e ingan nehken kai kin siakap si penting gelahna tersampat man temanta e. Kata teman i bas Alkitab, bahasa Indonesia ikataken sahabat. Gelahna sieteh, sahabat e lebih asa teman. Engkai? Sebab sahabat menggambarken teman si seh kal deherna. Ndeher si maksudken e me bagi dahan ku bas batang. Kai dage maknana kita teman Kristus? Maknana kita teman Kristus, si pemena, maka kita enggo ngaloken keselamaten si enggo ibereken Tuhan Yesus man banta. Perlu sisadari, Yesus enggo mereken kesahNa man banta guna nebusi dosa-dosanta. Em perbahan kita ibahan Tuhan enggo jadi teman-temanNa. Ertina spesial ia. Tapi kita enggo nge sijadiken dirinta guna jadi teman Kristus? Enda jadi perenungen man banta. Si peduaken, makna kita sebagai teman Kristus, bahwa kita teman Kristus adina kita ngelakoken pedah-pedahNa. Lit kata adina ya, adina kita ngelakoken pedah-pedahNa, e maka kita teman Kristus. Kata adina enda memiliki dua makna, e me si pemena syarat, si peduaken akibat. Kita teman Kristus alu syarat sidalanken pedah-pedahNa, ras pe akibat Jesus enggo jadiken kita teman-temanNa, maka harus sidalanken perentahNa. Jadi dua makna enda erti kata adina. Jesus e nehken kekelengenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erpalasken inisiatifNa sendiri, leben kita ikelengiNa. Si peteluken, pertemanan atau persahabatan Jesus ras manusia, labo persahabatan si sejajar atau setara ya. Engkai? Sebab Kristus engkelengi kita alu perkuah ate si mbelin. Janah kita jadi teman Kristus erkiteken enggo leben kita ikelengi Kristus. Si peduaken, Kristus ngasamken kesahNa man banta gelah kita selamat. Kita jadi teman Jesus labo dalam arti ngasamken kesah, gelahna Jesus selamat, lahang. Tapi sebagai respon kerna kekelengen Tuhan i bas ngasamken kesahNa, maka kita mengendesken diri man Tuhan, em ikataken jadi teman. Jadi Jesus e siban jadi temanta. Si peteluken, makna daripada bahwa kita bersahabat atau erteman ras Jesus labo sejajar atau setara, bahwa kita harus taat man Kristus. Janah posisita bukan budak, tapi teman. Jadi labo ka Kristus si taat man banta. Jadi enda penting akap kami kekelengen ni Tuhan. Tema tahun pelayanenta tahun 2021 enda e me generasi muda menjadi berkat. Janah enggo icanangken secara sinodal, secara klasis, bage pe secara runggun. Arah tema tahun pelayanan GBKP enda, mbelin pengarapen gelah anak si nguda banci aktif terlibat i bas kegiatan-kegiatan gereja, ras njadiken dirina sahabat i bas jabu, bage pe i bas jelma si nterem. Jenari, tema umum Pekan Penatalayanenta si sada minggu enda silakoken, ngingetken kita kerna hubungen kekelengen Jesus man banta. Penggejapenta kerna kekelengen Tuhan e banci ka min sicidahken arah hubungen i bas jabu bage pe i gereja. Alu bage, suasana persadanta lanai erbelat-belat, lanai erbelah-belah maksudna. Lanai erbaleng, tapi bagi kalak si erteman, si erteman ersenina. Adina bage sicidahken bas kegeluhenta, tentuna pasti lit suasana keriahen, lit keakrapen, cair hubungenta, la lit si kaku, seh maka anak-anak e pe meriah iakapna ersada ras orang tuana. Kita pe orang tua meriah ka siakap ras anakta. Kerina si lit i bas gereja, baik pengurus-pengurus, baik pe bas lingkungen-lingkungenta, erkiteken kiniersadan atau pertemanenta erpalasken keleng ate Tuhan, maka menciptaken keriahen si mpeturah kemalemen ate. I bas ogenta pe, Jonatan ras Daud menggambarken tentang pertemanan sejati atau sahabat sejati. Sebabna ituriken Jonatan man Daud kerna sura-surana bapana, Saul, ya, erbahan jahat man Daud. Tapi Jonatan la engkapiti bapana sebab ietehna bahwa sura-sura Saul e jahat. Maka kataken Jonatan man Daud alu tujun gelahna Daud banci selamat arah sura-sura kejahaten Saul. Jadi siidah bahwa Jonatan ras Daud memiliki sahabat yang sejati. Sebabna Jonatan engkelengi Daud bagi dirina jine. Jadi, kita pe bage min kekelengen ni Tuhan, sicidahken kekelengenta, sebab Tuhan enggo milih kita jadi sikerajangenNa, maka tanggung jawabta nehken kekelengen ka i bas tengah-tengah kegeluhenta, bagi Tuhan enggo njadiken kita jadi teman, bage kam pe min kita, bahwa i bas kerina dampar kegeluhenta, dirinta enda menjadi sahabat bagi semua orang. Enda kap kami banci sehken kami, bujur Tuhan si masu-masu. Shalom.